Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, as you know that in the previous lecture we studied the first three translation paragraphs of chapter 11, Noise in Environment. Now in today's lecture we will continue with the paragraph number 4. Let's start it. Another source, दूसरा सबब of noise pollution, शोर की आलूदगी का in urban areas, शहरी इलाकों में, is the work, काम है, on construction sites, तमीराती जगहों पर. Another source of noise pollution in urban areas is the work on construction sites. शहरी इलाकों में शोर की आलूदगी का एक और सबब तमीराती जगहों पर होने वाला काम है. Construction work, तमीराती काम in urban areas, शहरी इलाकों में is usually slow, अमूमन सुस्त होता है, and time consuming, वक्त बर्बाद करने वाला होता है. Construction work in urban areas is usually slow and time consuming. शहरी इलाकों में तमीराती काम आमतौर पर सुस्त रफ्तार और वक्त बर्बाद करने वाला होता है. The use of transport, नक्लो हमल का इस्तेमाल, and equipments और आलात at the construction site, तमीराती जगहों पर, its grilling, इसके छेदने, and piercing sound और सुराख करने की आवाजें, is a big source of noise pollution, शोर की आलूदगी की एक बड़ी वजह है. The use of transport and equipment at construction sites, its grilling and piercing sound is a big source of noise pollution. नक्लो हम और तमीराती जगहों पर इस्तेमाल होने वाला सामान, छेदने और सुराख करने की आवाज भी शोर की आलूदगी का बड़ा सबब है. It not only disrupts, ये ना सिर्फ परेशान करता है, the general public, आम आवाम को, but also affects, बल्कि मुतासिर भी करता है, the construction workers, कारकुनों को, by causing mental fatigue, ज़हनी और जिस्मानी थकावट का बाइस बनकर. It not only disturbs the general public but also affects construction workers by causing mental fatigue. ये ना सिर्फ आवाम को परेशान करता है बल्कि कारकुनों की भी ज़हनी और जिस्मानी थकावट का बाइस बनकर मुतासिर करता है. नेक्स्ट पैराग्राफ नंबर 5. यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, इज अनदर कॉज, एक दूसरी वजह है, ऑफ नॉइस पोल्यूशन, शोर की आलूदगी की. यूज ऑफ टेक्नोलॉजी इज अनदर कॉज ऑफ नॉइस पोल्यूशन. टेक्नोलॉजी का शोर की आलूदगी का एक और सबब है. फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, अनमॉनिटर्ड, बिला रोक टोक, यूज ऑफ मोबाइल फोन का इस्तेमाल, इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर, बिजली के जनरेटर्स, म्यूजिक सिस्टम्स एंड टीवी, म्यूजिक सिस्टम और टीवी, ऑल बिकम्स इरिटेंट, तकलीफदा हो जाते हैं, टाइम टू टाइम, वक्त के साथ साथ. For example, unmonitored use of mobile phones, electricity generators, music systems and TV all become irritants from time to time. मसलन मोबाइल फ़ोन का बिला रोक टोक इस्तेमाल, बिजली के जनरेटर्स, म्यूजिक सिस्टम्स और टीवी वक्त के साथ साथ तकलीफदा हो जाते हैं. People usually, लोग अमूमन, do not switch off, बंद नहीं करते, their mobiles, अपने मोबाइलों को, और पुट देम ऑन साइलेंट, या फिर उन्हें साइलेंट मोड पर नहीं रखते, व्हेन दे एंटर ऑफिसेज, जब वो दफ्तरों में दाखिल होते हैं, हॉस्पिटल्स या फिर अस्पतालों में, स्कूलों में, एंड कॉलेजेस और कॉलेजों में. पीपल यूजुअली डू नॉट स्विच ऑफ देयर मोबाइल्स और पुट देम ऑन साइलेंट मोड्स व्हेन दे एंटर ऑफिसेज, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स एंड कॉलेजेस. जब लोग दफ्तरों, अस्पतालों, स्कूलों और कॉलेजों में दाखिल होते हैं तो आम तौर पर अपने मोबाइल फोन बंद या साइलेंट मोड पर नहीं करते. दे आल्सो यूज इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स, वो बिजली के जनरेटर भी इस्तेमाल करते हैं, एक्सक्लूसिवली, ज्यादा मिकदार में, इन रेजिडेंशियल एरियाज, रिहायशी इलाकों में, एंड पुट अदर रेजिडेंट्स, और दूसरे रिहायशों के इल एट ईज, आराम में खलल डालते हैं. They also use electricity generators exclusively in residential areas and put other residents ill at ease.
وہ رہائشی علاقوں میں بجلی کے جنریٹر زیادہ استعمال کرتے ہیں اور دوسرے رہائشیوں کے آرام میں خلل ڈالتے ہیں۔ Moreover، اس کے علاوہ listening to loud music، اونچی آواز میں میوزک کو سننا، اور ٹی وی یا پھر ٹی وی کو on a loud volume، اونچی آواز میں is another source، بھی ایک سبب ہے of noise pollution، شور کی آلودگی کا۔ Moreover، listening to loud music or TV on a loud volume is another source of noise pollution۔ اس کے علاوہ بلند موسیقی یا ٹی وی کو بلند آواز میں سننا شور کی آلودگی کا ایک اور سبب ہے۔ For this، اس کے لیے people need، لوگوں کو ضرورت ہے to develop، کہ وہ اپنائیں some، کچھ civic، شہری responsibility، ذمہ داری so that، تاکہ others، دوسرے may not be in trouble، مشکل میں نہ آئیں because of their careless actions، ان کے غیر محتاط افعال کی وجہ سے۔ For this، people need to develop some civic responsibility so that others may not be in trouble because of their careless actions۔ اس کے لیے لوگوں کو ذمہ دار شہریوں کا سا رویہ اپنانے کی ضرورت ہے تاکہ دوسرے لوگ اس طرح کے غیر محتاط افعال کی وجہ سے تکلیف کا شکار نہ ہوں۔ نیکسٹ پیراگراف نمبر 6، نوائز پولوشن، شور کی آلودگی، کازز، وجہ بنتی ہے، ناٹ اونلی، نہ صرف انوائرمنٹل ڈیمیج، ماحولیاتی بگاڑ کی، بٹ اٹ آلسو ہیز اے نیگیٹو امپیکٹ، بلکہ یہ ایک منفی اثر رکھتی ہے، آن ہیومن ہیلتھ، انسانی صحت پر۔ نوائز پولوشن causes not only environmental damage but it also has a negative impact on human health۔ شور کی آلودگی نہ صرف ماحولیاتی بگاڑ کا سبب بنتی ہے بلکہ اس کا انسانی صحت پر بھی منفی اثر ہوتا ہے۔ It can cause، یہ وجہ بن سکتی ہے، aggression، سخت رویے کی، ہائپر ٹینشن، ہائی بلڈ پریشر کی، ہائی اسٹریس لیول، ذہنی دباؤ کی، ہیئرنگ لاس، سماعت کی خرابی کی، ریسٹلیسنس، بے سکونی کی، ڈپریشن، ذہنی دباؤ کی، اینڈ انسومیا، اور بے خوابی کی۔ It can cause aggression، ہائپر ٹینشن، ہائی اسٹریس لیول، ہیئرنگ لاس، ریسٹلیسنس، ڈپریشن اینڈ انسومیا۔ یہ سخت رویہ، ہائی بلڈ پریشر، زیادہ ذہنی دباؤ، سماعت کی خرابی، بے چینی، ذہنی دباؤ اور بے خوابی کا سبب بن سکتا ہے۔ انسومیا، بے خوابی، بے خوابی کین فردر، مزید، لیڈ ٹو انزائٹی، بے سکونی، بیڈ ٹیمپر، بد مزاجی، اینڈ ایموشنل اسٹریس، اور جذباتی دباؤ کی طرف لے جا سکتی ہے۔ انسومیا کین فردر لیڈ ٹو انزائٹی، بیڈ ٹیمپر اینڈ ایموشنل اسٹریس۔ بے خوابی مزید بے چینی، بد مزاجی اور جذباتی دباؤ کی طرف لے جا سکتی ہے۔ ان ایڈیشن، مزید یہ نوائز پولوشن، شور کی آلودگی، کین سیریسلی افیکٹ، بری طرح متاثر کر سکتی ہے، دا لرنرز، طالب علموں کو، اٹ گیوز دیم، یہ انہیں دے سکتی ہے، unnecessary، غیر ضروری، mental، ذہنی، and physical tension، اور جسمانی تناؤ۔ In addition، noise pollution can seriously affect the learners۔ It gives them unnecessary mental and physical tension۔ مزید یہ کہ شور کی آلودگی طالب علموں کو بری طرح سے متاثر کر سکتی ہے، اس سے وہ غیر ضروری ذہنی اور جسمانی تناؤ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ Dear students, I hope that the today's 3 translation paragraphs will be clear to you. Inshallah, we will meet in the next lecture with the next translation of this chapter. Till then, take care of yourselves. Allah Hafiz.